الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا وشفيعنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, jelo mangkin niki, malam niki masih tetican kesehatan nggih siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih tetican nikmat paling beleqen, nikmat Islam, nikmat iman nggih. Saq jari modal lemaq leq jelo eraq menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun edaq iman lemaq, nyesel laloq lemaq. Nggih, maraq tejelasang leq dalem Al-Qur'an, ande-anden emas selapuq bumi niki keloeq bedoet emas, ye siq tebus diriq. Ye siq tetukah diriq. Adeq saq ndeq tetemplung tipaq api nerake. Ndeq teterimaq lemaq niki. Nggih. Muq mangkin, masya Allah, alhamdulillah, tiang pelinggih sami tetican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari dengan Islam, eleq baruq lahir. Eleq baruq sogol, eleq baruq lahir, nggih. Ndeq wah idap, maraq para sahabat, perjuangan, yo leq nyemauq Islam, la ilaha illallah, nggih. Muq patut gati tiang pelinggih sami bersyukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yo leq, ye iniq pade bahagie. Lamun mensyukuri nikmat Islam, nikmat iman, nggih. Mawinan niki ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "La in syakartum la azidannakum." Lamun pade bersyukur manusia, ye keromboq am. Teromboq nikmat. Islam niki nikmat, masya Allah. Lamun syukurin sere beromboq, sere loeq nikmat Islam, nikmat bahagie niki leq dalem Islam, nggih. Taib nini mami sanak bija para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Mangkin telanjutang kisah Hattawi niki. Jari yen mangkin Nabi Adam wan saq daran napi aranan buaq saq telarang niki nggih. Kance sebiniqan. Kance ibunda tiang pelinggih sami niki, Hawa nggih. Araq faedah sekediq, lamun leq bahasa Arab, lamun kadu he dade, Hawa niki artien angin. Angin atau udara nggih. Lamun kadu ha, ha niki Hawa, a niki saq bermakna Siti Hawa. Hawa gitu. Siti Hawa, nggih. Taib. Enam. Jari mangkin masa dahar, masa duaan. Nggih. Masih naraq iblis. Mangkin jawab iblis wah aranan. Wah talaqabi dengan iblis. Sengan ha ingkar, sengan saq sombong, tesogolang leq surge. Yo len teparan iblis. Iblis saq bengel kene. Nggih, dengan bengel kene niki, nggih. Iblis niki penentang. Taib. Langsung Nabi Adam tesiliq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki leq surah Al-A'raf, saq bace mangkin nggih. Lanjutan sawiq niki surah Al-A'raf. Demen wah daharan baruq niki kan siq Nabi Adam kance Hawa langsung monyan ruen aurat, mule tertutup aurat niki. Nggih. Sogol terus aurat. Akhir maraq atur tiang sawiq niki, "Falamma dzaqa syajarah badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil jannah." Gupuh terus boyaq jari kelambian, nggih. Jari pakaian niki. Akhir napi nyemauqn? Daun surge. Jadi leq surge niki araq tumbuh-tumbuhan kan, loq tetalatan, maraq daun ie mun bait si Nabi Adam kance Hawa, ie sin tomboq selapuq. Nggih. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma syajarah wa aqul lakuma inna syaitana lakuma aduwwum mubin. Dateng Allah Taala terus tempuh wa mangkin Nabi Adam ciq kance Siti Hawa. Wa nadahuma rabbuhuma. Alam anhakuma an tilkuma syajarah. Eh Adam, eh Hawa. Kan uwah baraq amu wi. Dendeq bae rapat-rapat teleq lolon kayu nike. Yunin te kene salah Taala. Makaq-makaqan memrapat tene sampe kaken anu ente kene. Wa aqul lakuma inna syaitana lakuma aduwwum mubin. Wah baraq dendeq patiq syaitan. Ah, mangkin masa begode jari syaitan jarian. Baruh iblis mangkin beromboq laqab jari syaitan. Naik jabatan. Nggih, mangkin Jawa selapuq on wah. Ambeq jari aran Azazil nggih. Wa aqul lakuma inna syaitana lakuma aduwwum mubin. Wah baraq setan anu jari musuh. Tetu-tetu musuh ma asli unin tegene. Nggih. Apakah Nabi Adam kance Hawa mesaq-mesaqan jari musuh setan? Ndeq, ite selapuq. Nggih. Anak jari selapuq, nggih. Baik. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nah, mangkin nyesel langsung Nabi Adam. Nyesel langsung Hawa. Niki beden iblis Azazil niki kance Nabi Adam. Nabi Adam demen doang salaq, ngerti diri salaq, langsung tobat. Nyesel muq tobat. Apakah iblis ndeq nyesel? Nyesel masih. Laguq ndeq tobat. Ndeq iringi siq tobat. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam baraq tiang pelinggih sami, lamun bace leq Al-Qur'an araq ayat sajdah, dalam beberapa surat, sekitar pitu, dalam pitu tempat niki nggih, pitu ayat niki, araq taoq bace ayat sajdah. Lamun bace ayat niki disunahkan tiang pelinggih sami langsung sujud. Nggih? Bersujud. Lamun bersujud, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, langsung iblis nangis, langsung pelai sambil nangis, nyesel karan iblis. Ya waili, ya waili, ya. Eh, jaq kelacur, kelacur, karena ke nyesel, laeq kembe gawe. Jekek saq salaq tesuruh sujud, ndeq mele, aku sujud jok Adam, ndeq mele pati Allah. Ah, anak cucu Adam tesuruh sujud, Allah Taala langsung sujud, nyemaun surge. Aku tesuruh sujud, ndeq mele, abot. Akhir tamek nerake unian. Yunin iblis setiap kali kita sujud, sujud sajadah niki. Nggih, jari nyesel ni mesti, laguq nyesel ndeq taubat, ndeq ninde ngampun. Mangkin Nabi Adam kance Hawa. Qala rabbana zalamna anfusana. Eh, jaq neneq kaji salaq tiang kance due niki base. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna. Lamun ya ndeq ya Allah ampuni tiang kance due niki, lamun maq ndeq rahmati tiang kance due niki, lanakunanna minal khasirin. Pasti ya rugi, lacur, lacur gati Allah. Ah, niki bahasa Nabi Adam. Niki penyesalan Nabi Adam kance Hawa, langsung istighfar, langsung inde ampun, taubat, langsung taon diri salaq. Napi manik Allah Subhanahu wa Taala, "Ihbitu." Edaq tadah madam. Entun, entun neleq Eleq surge, selapuq mentun, emben Adam, emben Hawa, emben Iblis, emben ulah. Kembe kan ulah milu tepentun. Sengaq ni jari tulung Iblis niki. Entun. Ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Entun jok gumi. Muq lemaq am saling bermusuhan satu sama lain. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ye tamaq meruq eleq gumi no lemaq sampai batas waktu yang ditentukan, sampai ajal menjemput. Ye jari bale, ye tamaq meruq. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sebagian asar niki tentang permusuhan ulah kance manusie mangkin. Niki menarik. Kan leq dalam ayat niki, "Ba'dukum li ba'din adu." Satu sama lain kalian akan saling bermusuhan. Termasuk ite kance ulah. Qala fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Nah, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, muq lemaq eleq baun gumi no, ye tamaq pade irup. Muq ye tamaq mate endah, tetukaq leq gumi. Ye leq metesogolang lemaq leq jelo akhirat. Jarin gumi niki lemaq, para jamaah, lamun jelo kiamat, yen tesembih sede niki. Malik tepinaq gumi saq baruq, ye leq tesogol malik. Ya bani Adam, qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum wa risha. Nah, demen kata cerita-cerita niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala terus berpesan tipaq tiang pelinggih sami. Nah, niki satu cerita berembe datoq laeq, nggih. Berembe datoq. Mangkin ite tetempuh siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih. Ite tepanggil. Nah, mangkin netendeng-endeng. Ya bani Adam, eh anak Adam. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qad anzalna alaikum libasa." Wah saq pinaqam kelambi, pakaian. Yuwari sawatikum wa risha. Aden naraq siq pade tutup aurat. Nggih. Jari tiang pelinggih sami bekelambi, bekereng selapun bepakaian aden saq tutup aurat. Muq dendeq bekelambi, dendeq napi aran. Saq bepakaian minim-minim doang. Oh, seren kediq kelambin, sere cantik, oh, sere sugih untuk para. La ilaha illallah. Dendeq pikirang unin dengan. Mangkin pikirang tat saq temanikang siq Allah Ta'ala niki. Gawe tepinang pakaian aden tutup aurat selapuq. Lamun dengan nine, maraq basen ulama niki, cuma lampak ime niki, nggih, pergelangan sampai niki lah. Kance mue doang ndeq termasuk aurat. Saq lain aurat selapuq. Mulai leq pusat niki sampai jejengku. Niki aurat dengan mame. Wa risha, rish niki napi aran? Bulu-bulu, nggih. Jari leq laeq niki wah araq pakaian napi ente paran? Suf napi ente paran niki? Wol napi aran? Wol nggih, leq bulu. Ah, nggih. Taib. Wa libasut taqwa dzalika khair. Laguq pakaian ketakwaan niki saq paling bagus. Pakaian takwa. Aden nampak ketakwa leq diriq, ya, niki. Lamun takwa leq dalem ate, leq dalem angen, pasti nampak leq anggote badan. Pasti solah doang. Tu'ti ukulaha kulla hinin min amri rabbih. Lamun iman niki kuat, maka an tetep bebuaq, bagus buaq. Dinikmati buah saq bagus niki, masya Allah. Nggih. Akhlak saq bagus, senyuman, tutur kata bagus. Nggih. Lemah lembut. Napi aran silaturahim, raju rame, berbagi dan lain sebagainya. Saq bagus-bagus akhlak niki, selapuq niki buah dari iman saq araq di dalam ati. Niki bukti ketakwaan tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dzalika min ayatillahi la'allakum yadzakkarun. La'allahum yadzakkarun. Nah, niki termasuk tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq pade inget tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari niki nggih. Nah, mangkin Nabi Adam, Hawa wantun leq bumi. Iblis wantun, nggih. Terus malik termasuk napi aranan? Ulah. Nah, coba tendeng-endeng. Baulah lo Adam ya, entun di bumi nggih. Padahal wah solah-solah leq napi araq dalam surga. Napi pekayunan, napi kemelean wah araq leq dalam surga. Angkaq ne mele laloq to laloq ya turun jok gumi. Taib. Coba perhatian leq ayat saq pertame bace pertemuan pertame laeq niki. Napi manik Allah tipaq para malaikat? Sendeqman Nabi Adam ndeqman taon diriq niki. Iya kan? Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Napi manik Allah? Enget-enget jeken Allah laeq bemanik tipaq malaikat, "Eh malaikat, yaq pinaq khalifah leq bawon gumi." Jarin Adam niki teciptaang memakmurkan surga atau memakmurkan bumi? Bumi niki. Jadi segala macam proses niki, mulai leq Adam saq tepinaq leq surga, nggih, sampai tepinaqang senine, nggih, sebiniq niki, sampai tegode si Azazil, yulin jari iblis, nggih, jari syaitan niki, sampai tergoda, sampai tepentun tipaq gumi niki, selapuq ndeq naraq luput, ndeq naraq beketeh eleq ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah jari atur. Nggih. Maraq haq laeq mut bahas pertame endah niki, saq tepinaq pertame kali adalah al-qalam. Napi kenan al-qalam? Pena takdir, atom saq jari tulis takdir. Wah, tetulis memang. Adam tepinaq eleq surga, mulai man tepentun jok gumi. Ye taoq neaq bebelenan, ye taoq neaq tebangkit. Jari Allah tatur selapuq nggih. Sampai jelo mangkin nggih. Taib. Nah. Nah, mangkin Adam mantun leq gumi. Ini sebagian riwayat mengatakan ye berpencar-pencar, tan tepentun, ndeq langsung besopoq. Araq kene Nabi Adam leq Irak, Hawa leq India, isian kan? Araq saq kene leq Jeddah niki kan? Iblis leq Khurasan, dan wallahu alam bisa kena niki kan, ulah leq taoq hal lain, wal. Pokok terpencar selapuq niki. Nggih, lain-lain taoq. Nah, nggih, akhir Nabi Adam boyaq seninen kan, sebiniqan. Hawa masih beboyaq. Nah, araq riwayat saq kene, tapi niki bukan hadis ya. Ini adalah asar sahabat atau asar ulama nggih. Bedait leq Jabal Rahmah. Leq Mekah niki. Sebagian mengatakan maraq nike, sebagian mengatakan leq Jeddah taoqn bedait. Wallahu alam, intin bedait wah ngoneq nggih. Laguq Nabi Adam siq nyesel. Sampai sebagian riwayat mengatakan 40 tahun tetap nangis tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedoe, mohon ampun. Adam alaihissalam sampai teampuni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala bebase jok Adam, "Eh Adam, laeq jangkem masih leq surge, lamun boyaq jaq maraq raje, boyaq raje." Niki manik Allah. Laguq mangkin jaq, Kamu boyaq tiang, manik Allah niki, maraq hamba, maraq budak saq boyaq tuan, boyaq raje. Laeq Nabi Adam ndeqn merasa anu niki, ndeqn merasa terhina. Setelah melakukan dosa baru merasa terhina, dan di situ derajatnya naik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Derajat ketundukan. Tiang pelinggih sami semakin menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin tinggi kedudukan tiang pelinggih sami di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan niki ndeq kanggo tunduk tetu-tetu menghinakan diri kepada selain Allah. Manusia pade selapuq. Nggih. An raje kance napi aranan? Kance panglima, yan kance rakyat jelata, an kance tukang long ngawis segale macam pade, ndaraq kelebih kecuali takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, gawen telarang fanatik niki, nggih. Taib. Enam. Nah, muq mangkin wah bedait malik Nabi Adam kance Hawa sebini. Irup bareng senine semame. Mule Hawa dengan niki kan, wah, searan makanan segale macem, wah, kadang anak demakan doang. Nah, mangkin wah eleq baun gumi, Nabi Adam, Hawa niki lelah juluq len napi aran? Len bedahar, lalu nambah, lalu betalet. Araq riwayat niki, lalu betalet juluq. Sebagian ulama bebase tejauqang biji leq surge. Ye, mun talet ye len teng, teng, teng. Niki. Gandum isiq sebagian. Sebagian lain mengatakan wallahu alam. Intinya, wah, irup maraq kehidupan biase, wah, mangkin eleq bumi. Nggih, wah, irup, wah, napi aran, wah, kerja keras, wah, nggih. Akhiren maraq niki bekumpul, bekumpul, napi aranan? Betian Hawa, lahir kanak. Due, nine mame. Lemaq malik, taun muri malik. Due, nine mame, nine mame sebagian ulama bebase sampe 40. 40 kelueq? Bije. Nggih. 20, 20. Sebagian mengatakan 40 kali maraq baruq, nggih. 40 nine, 40 mame. Nah, muq bije-bije niki syariat Nabi Adam saq tebentuk siq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah ndeqn kanggo merariq kance semetonan. Bije-bije niki saq kancen bareng, nggih, bareng ende, ndi. Misal mangkin saq bejulu, bije saq pertame niki kan kancen due. A kance B. Saq kedue malik C kance D. Ndeqn kanggo niki merariq A kance B. Harus A kance C. B kance D. Nah, maraq niki. Syariat. Sengaq kembe ndeqman araq saq lain, kan? Syariat hal laeq kanggo leq zaman beliau niki. Mangkin ndeqn kanggo tiang pelinggih. Kan wah lueq, kan? Nggih. Wah lueq bojaq, nggih. Laeq jaq saq bojaq dengan, nggih. Nggih, kawin silang niki. Nah, muq araq kejadian niki. Nggih, beleq-beleq bije niki pegawean, araq saq jari pemburu, araq saq jari petani, araq jari nelayan dan seterusnya, kan. Nah, lamun araq beketuan, "Ustaz, tao lalo jari pemburu laguq Ustaz. Wah araq anu, wah araq, napi aran? Wah araq mayung meno laeq." Tulak jok pelajaran saq pertame, mbe sengakean. Tiang atau hewan? Tiang pelinggih sami itu hewan. Hewan sengakean, nggih. Jari wah araq. Nah, muq araq sopoq bijen niki jari pemburu. Kance peternak, peternak sekaligus pemburu. Sebagian bijen, ie jari petani. Nah, terjadi sengketa. Antare saq petani kance pemburu. Nggih. Araq due versi niki, masalah kejadian niki. Saq pertame, saq due niki besiaq pade mamen gare-gare dengan nine. Nggih. Saq beleq niki melen, lamun populer kan aran Kabil Habil aran, nggih. Sebagian ulama jaq araq aran lain mun sebut endah selain Kabil dan Habil. Nah, Kabil paling beleqan, muq saq bije saq ketelu niki aran Habil kan. Nah, Kabil kan ndeqn kanggo merariq kance semeton. Nggih, semeton nender. Akhiran, yang tejodohang kance saq bawaqan, semeton Habil. Habil an tejodohang kance semeton Kabil. Niki versi saq pertame, nggih. Kabil niki ndeqn mele, cantik ni jaq semeton. Tie jaq ukuran cantik. Sebagian ulama bebase, ie jari leq Kabil niki, ie jari leq surge isiqan. Wallahu alam niki jaq. Nggih. Leq surge taun jari, laguq taun sogol leq dunie kan paling gagah ni, paling cantik. Wallahu alam, nggih. Laguq araq sebagian ulama bebase maraq niki. Nah, terus akhir gedek, akhir ie sebapan mele mate semeton. Nah, laguq dalam Al-Qur'an niki langsung tesebut siq Allah Subhanahu wa Taala kejadian jaq. Ini masalah korban. Masalah korban. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق. Jaq Nabi Muhammad. Manik Allah Subhanahu wa Taala. اتل عليهم نبأ ابني آدم. Coba pade baraqan ceritaan umat tie. Kisah due anak Adam. Due bijen Nabi Adam. إذ قربا قربانا. Laeq seduaan pade mengeluarkan korban. Mengeluarkan kurban. Nggih. فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. Sekeq teterimaq korban, sekeq tetolaq. قال لأقتلنك. Saq tetolaq niki gedek langsung juk semeton. Sengan saq tetolaq ni. لأقتلنك. Nani jaq mate. Berembe cerite masalah korban niki. Jari masalah korban niki, saq sopoq bijen Nabi Adam begawean jari peternak. Sekaligus pemburu. Saq sopoq ie jari petani. Saq petani niki pelit kikip. Nggih. Lamun saq peternak niki jaq, bagus. Napi aran? Lome gati. Akhir tesuruq siq Nabi Adam, aneh kancem due berkurban. Saq sekeq jaq ngeremo, saq petani niki. Akhir, nggih. Lamun nie dateng jauq gandum nah paling lengeqan. Mun jauq. Mun jauq jok, napi aran, leq lapangan. Muq saq sekeqan niki, saq napi aran, peternak niki saq mun jauq saq paling bagus, paling mokoh, paling bagus warnen, paling mun kangen. Bembeq domba, ie mun jauq. Tetu tekoloq seduaan leq tengaq lapangan. Zaman nike tanden terimaq korban niki adalah telaep siq api. Leq langit dateng api, teng, langsung telaep, nggih. Sedut langsung. Nggih. Nah, muq ternyate demen wah pade koloq niki teng, ternyate saq teterimaq napi? Bembeq niki. Akhir gedek. Laguq wah iri dengki bejulu niki. Versi pertame baruq gare-gare ndeqn kanggo jari senine. Niki nggih. Dan niki leq Al-Bidayah wan Nihayah, di Al-Kamil fit Tarikh juga dijelaskan niki nggih. Taib. Terus, قال إنما يتقبل الله من المتقين. Mun kene semeton, kan nah ni jaq mati em doang. Mati em. Napi jawaban semeton? Oh, adeng-adeng kakak, adeng-adeng. Niki jawab takdir Allah. Allah niki enggan menerima eleq dengan saq bertakwa doang. Amalan saq teterima siq Allah hanya dari orang bertakwa. Mawinan niki para ulama sampai bebase, "Ande-ande, lau anni alimtu anna sajdatan wahidah qabilahullahu minni, lada'autuhu an yumitani," au kama qala rahimahullah. Ande-ande tiang yaq yakin, yaq taon diriq tara sekeq doang sujud teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti langsung bedoe tipaq Allah. Adeq saq mangkin langsung tematiq. Niki basen ulama. Luar biase niki. Sengan kembeq ayat niki. Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Enggaq ne, yen terima siq Allah Ta'ala, eleq amal dengan saq bertakwa. Lamun araq sekeq doang terima amal, niki pertande tiang pelinggih sami bertakwa. Nggih, mudah-mudahan tiang pelinggih sami tetama siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam golongan manusia saq bertakwa. Nggih. "La in basatta ilayya yadaka litaqtulani, ma ana bibasiti yadiya ilaika liaqtulak." Napi siq anu niki, semeton niki, jaq kakak, timem meaq empuk, mateq siq ime mesaq, aku jaq ndeq angkat ime, aku ndeq mateq, ndeq ngelawan. Niki basen. "Inni akhafullaha rabbal alamin." Sengaq tiang takut tipaq Allah, Rabb semesta alam. "Inni uridu an tabu'a bi itsmi wa itsmik fatakuna min ashabin nar." Jaq kakak, lamun mateq jaq kedoaq maneh. Momaq tetep doang, yaq mele mateq jaq, ye jauq dose, kance dose kelapuq jauq. Side tanggung dose. Niki siq semeton nggih. "Fatakuna min ashabin nar." Lemaq muq jari penghuni nerake leq akhirat. "Wa dzalika jazaa'uz zalimin." Ye jari balesan dengan haq berbuat zalim. Aneh kesolah unin nasehat kakak nggih. Laguq wah kedung iri dengki niki wah tekuasai. Pade maraq iblis saq uiq niki. Manusia pertama melakukan pembunuhan, nggih, gara-gara iri dengki. Iblis laeq makhluk pertama saq jari napi aran? Ingkar adalah karena iri dengki. Jadi masalah iri dengki niki ye perat niki. Mawinan niki dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tebaraq bahwasanya searan iri dengki niki ye yaq jari kaken amal soleh tiang pelinggih sami. Maraq api saq keritik napi aran? Kayu. Maraq kayu berembe-ruen, mun maraq api kan sekediq, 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 bisan selapuq. Maraq niki. Nggih. Nauzubillah, summa nauzubillah. Taib. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhi. Wah kedung laguq jiwen wah tekuasai siq nafsu niki akhir mun mate. Mun mate semeton, faqatalah. Fa asbaha minal khasirin, rugi lacur gaweq. Nggih. Faba'atsallahu ghuraban yab'atsu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Mangkin bingung, berembe kentan tetaon doang siq bapaq. Kan? Tetaon doang siq mami, mangkin dunia. Bingung, den tonton ya apeq napi aran? Nggih, semetonan. Akhiran tekirim siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ghuraba. Napi aran? Kerit gagak, besiaq leq atas. Teng. Mate sekeq, Gagak niki jari kaeh-kaeh tanaq mun kubur semeton, nggih. Mapu nian terus. Qala ya wailata a'ajaztu an akuna mithla hadzal ghurab. Eh, aneh. Iye baik entan apeq semeton kadeh meni meno. Ngene. Ya kubur. Nggih. Fa uwari sawata akhi. Ya kubur mo ya tetu mun kubur semeton. Nggih. Fa asbaha minan nadimin. Mu iye le nyesel laguq wah kedung. Selebong batu beleq. Wah kedung. Wah kedung, edaq tadahan malik. Edaq tadahan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase, "Ma min qatilin yuqtalu zulman illa libnil adami al-awwali kiflun min damiha." Base Nabi sallallahu alaihi wasallam, au kama qal, ndeq naraq manusie saq mate temateq secara zalim, kecuali bijen Nabi Adam hanya mateq pertame baruq niki milu nyemauq dose. Sengaq kembeq? Li'annahu awwala man sannal qatla. Sengaq nie pertame kalien peretoq entan dengan nyemateq. Nie jari sponsor pertame. Ie teterut jari, nggih. Sampai sekarang. Sampai mangkin, sampai jelo kiamat. Nu berembe kelueq dose. Nah, mun niki sebagai bukti hadis niki bahwasanya ndeq tobat niki. Ndeq taubat. Sengaq lamun naq tobat, ndeq tetebeng dose niki, yang teampuni. Laguq ndeq tobat. Nggih. Jarin lanjutan cerite niki, Nabi Adam wah tebaraq siq Allah Subhanahu wa Taala dengan wahyu. Teduq-teduq tan pelai semetonan baruq niki. Semeton napi aranan? Kembar. Kembar niki. Ye mun pelai jok atas gunung. Ye kancen merariq-perariq diriqen. Nah, mu ye menyah mesi. Nggih. Jari niki ceriten. Kontek ceriten terus berlanjut Nabi Adam sampai bebelenan. Wah lueq bije jarin, wah lueq nggih napi aran? Bayin sampai pade baloq, bebelenan Nabi Adam. Det zaman laeq manusie ye belo-belo umuran. Belo-belo umuran. Araq saq 1000 taun, araq saq lebih. Niki nggih. Umuran zaman laeq. Nah, tegenti Nabi Adam jari nabi mengurus manusie niki siq bije saq aran Seth aran. Sebagian ulama mengatakan beliau nabi. Aran Syeth aran niki nggih. Syeth, Nabi Syeth nggih. Niki penerusan. Nah, mu terus Syeth niki terus menyah malik kance bije Nabi Adam hal lain terus lanjut, lanjut, lanjut sampai ke Nabi Idris. Nggih, Nabi Idris. Nggih. Nabi Idris niki sekediq umur Nabi Idris jaq, cuman 40 taun niki. Nabi Idris aran asline adalah Akhnukh aran. Sebagian mengatakan Khonuh, sebagian mengatakan Akhnukh. Nah, kembe gen teparan aran Idris? Idris niki lakab. Idris niki lakab basen para ulama. Julukan niki. Idris dari kata darosa, berajah. Jari nie rajin gati berajah. Nggih. Niki Idris. Jangan tejolok Idris dengan saq pacu berajah kene. Nah, ie jari nabi terus pengganti. Jarin sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki laeq, lamun mate sopoq nabi langsung tegenti siq nabi saq lain. Meno terus. Jadi Bani Israel mesti meno terus. Kecuali di zaman Rasulullah, di umat beliau, karena beliau nabi terakhir. Maka yang menggantikan dakwah beliau niki adalah para ulama. Rasulullah bebelenan langsung tegenti siq sahabat. Sahabat niki para ulama. Sahabat bebelenan tegenti siq tabi'in. Tabi'in bebelenan tegenti siq tabi'ut tabi'in. Telu generasi niki, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, tejamin langsung siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai manusia terbaik, manusia paling Bagus niki. Ye saq tesuruq terot berembe caren beribadah. Nggih. Maraq niki. Nggih. Niki saq metunas, metinding leq dalem tiang pelinggih sami solat niki. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ican gamaq tiang niki. Siratal mustaqim. Napi siratal mustaqim? Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan manusia-manusia saq pelinggih, ya Allah, wah ican ye nikmat. Sai niki? Sahabat. Rasulullah para sahabat. Telanjutan siq tabiin. Telanjutan siq tabiut tabiin. Telu niki murni agamen bagus. Nggih. Mawinan niki dalem sebuah hadis Rasulullah bebase, "Khairun nasi qarni." Manusia terbaik adalah zaman tiang, base Rasulullah. "Tsummal ladzina yalunahum." Terus malik saq paling bagus setelah sahabat niki generasi setelah. Yaitu tabiin. "Tsummal ladzina yalunahum." Terus saq ketelu niki tabiut tabiin. Nah, niki mantan Imam Malik, Imam Abu Hanifah tame jok tabiut tabiin. Masya Allah. Nggih. Taib. Jarin mangkin wah Nabi Idris. Selesai cerita Nabi Idris. Nabi Idris niki ya sekedi umur aran 40 tahun. Nabi Idris niki kisah saq tekisahang dalam riwayat niki adalah berembe beliau bebilinan. Nabi Idris. Nabi Idris niki tersebut di dalam Al-Quran, "Wa rafa'nahu makanan aliyya." Nabi Idris niki tetangkat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ke tempat yang tinggi. Eleq napi aran, eleq riwayat tentang Isra Mi'raj Rasulullah sallam. Rasulullah sallam bedait kance Nabi Idris leq langit saq keempat. Leq langit saq kepire? Saq keempat. Ternyata tan bebilinan laeq. Berembe cerite? Jadi maraq niki cerite, nggih. Nabi Idris tedatangi siq batur malaikat. Sebagian mengatakan malaikat Jibril. Cuman sebagian mengatakan yang penting malaikat. Batur Nabi Idris. Nah, malaikat niki pedengah leq to langit bahwa Nabi Idris yang tecabut nyawa. Akhir datang bebaraq batur, ya kan? Tetu. Datang niki dia, "Eh Idris, Allah perintah malaikat maut, ya cabut nyawa." Takut. Takut malaikat, napi aran? Nabi Idris. Takut niki. Oh, meno jaq jauq aku meno. Mbe haq lain hari ndeq mati. Memang fitrah manusia takut mati. Sai-sai niki pasti. Nggih. Nabi mesti takut mati niki. Lemaq leq kisah Nabi, napi aran? Nabi Musa mesti, wah, luar biasa lemaq. Kisah Nabi Ibrahim mesti araq lemaq. Nggih. Nah, jadi tetu Nabi Idris niki akhir tesuruq taek siq malaikat. Meno jaq taek leq bungkak. Taek leq bungkak malaikat. Malaikat kan selapun bedoe keletek, bedoe sayap. Malaikat Jibril 600 bedoe sayap. Kebeleq sopoq sayap ni saq sekeq doang saq sopoq. Maraq kebeleq langit niki ndeqn pengintal langit. Siq kebeleq. Nggih, saq malaikat Jibril doang niki apa? Sesekeq. Sesekeq. Keletek. Keletek. Berembe malik sise 599. La ilaha illallah. Jibril mesti begigit lamun endang manik Allah Subhanahu wa Ta'ala wahyu turun. Berembe tiang pelinggih sami mangkin. Nggih. Taib. Nah. Nggih. Nah, terus akhir tejauq ngelining siq malaikat niki jok ujung gumi masih doang takut. Jok paling barat takut, paling timur, paling lauq, paling dait, selapuq sampai jok dalem aiq mesti takut doang. Eh, edaq tada masih doang takut. Akhir niki malaikat jauq napi aran? Jauq Nabi Idris tipaq langit Sampe leq langit keempat bedait teng. Bedait kance malaikat maut. Malaikat maut, nggih. Pelinggih silaq nanti buka leq tafsir-tafsir nggih. Tafsir Ibnu Katsir dan lain-lain. Di surat An-Nisa niki tempat. Akhiran demen dateng leq langit keempat niki. Malaikat niki tinjot, betempuh kance malaikat maut. Hah? Ayo, malaikat maut, mbe melumbar? Ye kelalo cabut nyawen Nabi Idris. Aneh. Mum taon menu taoq anu. Kembe ke ndeq taon anu. Coba nido kandang muri em tiu nen. Langsung nido kandang muri. Bahasa ni leq ulama niki langan kletek, langan nido malaikat. Teng, wah, teng, wah mati Nabi Idris. Ternyata ye taon tecabut. Akhir penasaran malaikat niki. Eh, malaikat maut, coba cerita akan. Apa ketadah, apa keentah. Nah, basen malaikat maut niki. Eh, jaq batur. Cerita nggih, cerita. Eh, jaq batur. Oneq doang tiang jaq saq temanikan Allah Taala tiang bengaq. Tesuruq cabut nyawen Idris leq langit keempat. Bingung. Dunie taoq. Dunie taoq. Berembe entan kayak cabut nyawe leq langit keempat. Muq mangkin ie taoq bedait, ie taoq cabut nyawe. Nggih. Masya Allah, coba tepikir secara endeng-endeng. Nggih, luar biasa. Ndeq naraq semenit, naraq sedetik. Niki ndeq naraq edaq tadahan ya. Tetunda-tunda, tepejul, temuri edaq tadahan. Muq dalam surat Luqman. Allah Subhanahu wa Taala bemanik, "Wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Ndeq naraq sopoq jiwe, sai-sai manusie ndeq naraq taon, mbe taon yaq mate lemaq. Nggih. Jari niki termasuk masalah gaib. Mesaq-mesaqan Allah saq wikan. Jari ndeqn kanggo niki manusie paran diriqn mengetahui hal yang gaib, haram hukuman. Napi pun kegaiban, ndeqn tao. Nggih. Ndeqn tao. Sai saq paran diriqn tao masalah gaib, berarti ie mun paran diriqn pade kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ande Nabi Idris yaq taon diriqn, ie taon temate siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tecabut nyawe. Kayunan kire-kire yaq taek ke langit keempat. Nah, maraq niki basen para ulama, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Manusie ndeq taon diriqn, mbe taon yaq mate. Niki lebih dalem pengertian dibanding seande teucapang manusie ndeqn taon diriqn piran yaq mate. Sengaq kembe, lamun masalah saq taoq doang ndeqn taon, napi malik waktu. Misal, lamun naq taon, napi aran? Mbe taoq, oh, meni jaq si A, oh, Khalid jaq yen mate to anu, to napi aran, to kandung. Engkah bae meruq leq kandung seumur umur, kan? Maraq niki secara logika, kan? Laguq nggih pindah bae. Ndeq te apa pade kate kan, ndeq kamu. Mane-mane to lanjut, sih, ndeq suka sanget. Mane-mane to lanjut, bukan sanget. Maraq niki, kan? Maunan niki basen ulama, niki lebih dalem pengertian. Nggih. Ndeqn taon diriq, mbe taon yaq mate. Lebih gaib malik niki. Nggih. Jarin maraq niki, nggih. Jarin mangkin wah dateng ke kisah Nabi Idris. Jadi Nabi Idris lanjut terus. Bebele Nabi Idris tegenti siq nabi saq lain dan seterusnya sampai kepada Nabi Nuh alaihissalam. Para ulama, sebagian ulama mengatakan rasul pertama niki Nuh alaihissalam. Nah, masalah araq nabi sebelum Nabi Nuh atau ndeq, niki perbedaan pendapat di antara para ulama, laguq lueq ulama bebase araq nabi sebelum Nabi Nuh. Antara Nabi Nuh kance Nabi Adam masih araq nabi, termasuk Nabi Idris. Sebagian ulama saq berpendapat nabi pertama, rasul pertama setelah Nabi Adam niki adalah Nabi Nuh, maka Nabi Idris niki tekoloq leq mudian. Nggih. Laguq saq masyhur niki, leq tiang pelinggih sami endah adalah Nabi Idris bejulu. Nggih, jolen Nabi Nuh. Nggih, namun Nabi Nuh niki belo cerite. Ndeq tebau mangkin nggih. Ya, ceritaan, insyaallah minggu muri tateq ceritaan. Artin mangkin wah menyah, wah lueq jarian mangkin. Anak keturunan Nabi Adam. Nggih. Antare Nabi Adam kance Nabi Nuh doang, basen sahabat Ibnu Abbas, araq 1000 taun niki ndeq araq dengan berbuat syirik. Murni di atas tauhid. Selama 1000 tahun. Setelah 1000 tahun niki baru terjadi kesyirikan dan seterusnya. Ye ulin teutus Nabi Nuh alaihissalam. Berembe kisah Nabi Nuh lemaq lebih menarik lagi, masya Allah. Taib. Kalau gitu kita tutup. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.